У прыярытэце комплекснага плана павелічэнне эфектыўнасці сельскай гаспадаркі, зніжэнне колькасці стратных прадпрыемстваў, канкурэнтназдольнасць прамысловай вытворчасці, стварэнне умоў для паскоранага развіцця малога і сярэдняга прадпрымальніцтва. Усяго ў праграму закладзена 162 мерапрыемствы, накіраваных на развіццё як эканомікі, так і сацыяльнай сферы раёна. Основная цель, да, этой программы то, чтобы регион устойчиво развивался. Программа разработана на пятилетний период, но по нашим расчетам мы уже за период 19-20 год обеспечим устойчивое развитие, выйдем из перечня отстающих регионов. Для этого у нас есть все возможности по всем отраслям. Канчатковая мэта комплекснага плана перш за ўсё эфектыўная работа эканомікі раёна, за кошт чаго павысіцца ўзровень жыцця і дабрабыт насельніцтва. Сёння ў Маларыцкім раёне адна з самых нізкіх аплат працы – 84% ад сярэдняй па вобласці. По тем предприятиям, где источники есть, конечно же, мы будем повышать заработную плату, а по проблемным предприятиям работать над тем, чтобы они повышали уровень производства свой и также увеличивали уровень заработной платы. Поэтому мы возьмем на себя повышенные обязательства по увеличению заработной платы. И я думаю, что ситуация у нас в ближайшее время здесь коренным образом улучшится. Праграмны дакумент адлюстроўвае комплекснае і збалансаванае развіццё раёна, зыходзячы з яго патэнцыялу і канкурэнтных пераваг. Гэта і выгаднае геаграфічнае становішча, блізкасць мяжы з Украінай. Форум рэгіёнаў Украіны і Беларусі пацвердзіў высокую зацікаўленасць у супрацоўніцтве, азначыў Анатоль Ліс. Я встречался и с губернатором Ровенской области, и Житомирской, и других областей, граничащих с нами. Они говорят: «Давайте, мы согласны, значит, развивать совместное предприятие». И почему сегодня Малоритский район, значит, в этом плане не развивается? Надо использовать. Украина — это большая страна с большим количеством населения. И всегда можно найти общие подходы и выгодные предложения как с их стороны, так и с нашей стороны должны быть. У Маларыцкага раёна ёсць усё для таго, каб выйсці на ўстойлівае сацыяльна-эканамічнае развіццё. Комплексны план павінен гэтаму паспрыяць, адзначыў кіраўнік абласной выканаўчай улады Анатоль Ліс. Крысціна Пратасавіцкая, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».